Hola a todos, aquí les comparto un spoiler, capítulo número 9 de la Plu, te dejo entrar a mi mundo privado basados en el libro. Entonces, ¿a dónde quieres ir? Puedo llevarte a cualquier lugar. Tai quiere volver a casa para recoger a Tuer. Cierto, dijiste que se lo encargaste a tu hermano menor. Sí, está bien, entonces vamos a recoger a Tuer. ¿Y cómo se llama el hermano de Tai? La pregunta de Pit Pat hace que Tai se congele por un segundo, porque rara vez comparte asuntos personales con otras personas, pero al final responde con una sonrisa. Tian y Jan. ¿Eh? Entonces tienes dos hermanos menores. Tai se ríe suavemente al ver la mirada sorprendida de la persona a su lado antes de volver a hablar. No solo tengo hermanos menores, también tengo un hermano mayor. Somos nueve Tai, Tian y por último Jan. Increíble, exclamó Pat sorprendido, porque nunca pensó que el más pequeño tendría tantos hermanos. Cuatro hermanos, ¿eh? El chico pequeño se vuelve a reír suavemente mientras empieza a sentirse cada vez más cómodo con la persona a su lado. Por extraño que parezca, cuando solía contarles a otras personas sobre sus asuntos familiares, siempre terminaba sintiéndose innecesariamente incómodo. Pero si se trata de Pit Pat, Tai se siente feliz de dejarlo entrar en su mundo privado. ¿Y a cuál de tus hermanos menores vamos a ver? ¿A Tian o a Jan? A Tian, ya no está en casa, ha estado viviendo solo durante mucho tiempo. Oh, Pat no dice ni pregunta nada más porque cree que si Tai quiere contarle algo lo hará por sí mismo. No hay necesidad de presionarlo. Debido a que la conversación no continúa, solo la música suena suave dentro del auto, provocando que Ty desvíe la mirada hacia la persona a su lado sintiéndose sorprendido de que no le preguntara nada más sobre su hermano menor. Pensó que Pat lo miraría con la expectativa de obtener más información como cuando le contó esto a otras personas, pero la imagen frente a él era la de alguien que manejaba tranquilamente sin mostrar indicios de querer saber más. Al ver eso, el chico pequeño revela una sonrisa sintiéndose impresionado, porque esas actitudes de Pit Pat hacen que le sea más fácil permitir que el chico alto entre en su mundo privado. Pit Pat nunca trata de entrar a la fuerza, siempre está esperando por su permiso. Si Tai comprara su corazón con una casa, Pit Pat sería la persona que espera frente a la puerta abierta, negándose a entrar hasta que el dueño le dé su permiso. Y una vez que lo dejara entrar, se sentiría tranquilamente sin tocar nada, esperando por la autorización del dueño nuevamente. Es por eso que Tai le gusta mucho estar con Pit Pat. Es tu novio. Esas palabras contundentes provienen de su propio hermano alborotador, provocando que Tai mire a la persona frente a él con los ojos muy abiertos. Aunque sabe que su hermano es muy directo, nunca se imaginó que la primera cosa que iba a decir sería algo como eso. Este es Pit Pat. Tai presenta a la persona que está de pie a su lado brevemente, sin responder afirmativamente o negativamente a la pregunta de su hermano, pero han estado juntos por tanto tiempo que para Tian no es difícil deducir la respuesta. O oh, tu novio dice, antes de girarse hacia el chico alto y levanta las manos para saludar con un guay. Hola Pi, soy Tian. Hola, Paz se sorprende demasiado por el guay de la persona frente a él, porque el hermano menor de Tai es muy diferente a la imagen que había creado en su cabeza. La apariencia y comportamientos lindos y tiernos de Tai lo hicieron pensar que sus familiares probablemente serían de la misma manera, pero claramente su hermano y él tenían personalidades muy opuestas, y para remarcar aún más sus diferencias, Tian lleva el cabello teñido de plateado. Entramos a la casa primero. Pregunta Tian, señalando hacia la casa grande detrás de él, cuando se da cuenta que siguen hablando de pie frente a la cerca. Y Duer, Tai no responde a la pregunta, pero inmediatamente pregunta por su gato. Está en el patio de atrás, ve a buscarlo, responde Tian sin sorprenderse mucho por el comportamiento de su hermano mayor.